Ichan gei hitam, ipi ti ti ham tin nei dong jing uvin tunin. Ka upa koma ka chin. Masanga chu i vet le, ai chalai ho kimu le na. Tua hi, an khat doh ta hi, hoi doh ta hi. A gil ana san, a ul ana kai in, ul kai hen hune. Ipi ti ham heo nom dom tam, ipi ti ham, ti chu. Nom dom ta hi. Nana lai am tua chu. A lhep kha lou hi ni jat chi ta. Ni ni. Ni ni. Ni ni na lai na. Api ha, anai na tum lai va chu asal na ho um ji ma. Na thu ol na ka ni ni. Ma cha lo ti ni ma ta chu. Na va hen te na. Nan masanga chu na ning kital tho de ya na. Anung, ale anung hi aga ti ho nang tua hi na suboi tho na lai am. Tua hi dam nai lou na lai a na. Tua hi i kihei le ga che chu na um jing lai. Masa na kiat masanga na suboi ta tua chu ichan gei a kikhi am. Masa chu. Tua hi anu dan dan hi. Kha khat aga na het thu chu na. Chula. Loi te hon kimu khat ta he, ichan gei tam ti le. Pa chu me na lhep lha jo a ka hung jong na. Mi khat le ni na sei jin. Na fal mo mo nge, tia ti ho na sei jin. Thing ta sei in kei chu fal ka hi pon na. Ti dan chu thil hi Pathen in pha sah teng le ajang ajang imacha hung kihe man lou. Ai chi operation bol ka a dinga chu kei jong chun ka boipi lam jong he man he lou na. Hiti chun na vah ta kiboipi ahin. Ale kibol jo a pat hin iti sei da khat ve to hung ding iti jong le phat jong kinei kit ta lou na. Ai chi nang a kiboipi lai a chu Pathen in pha sah jeh a chu jang khai cha ai tai, kibol doh na. Ti ding chi Pathen in pha sah mong mong e ti hi ka mu in. A tua kibol jo phat na hi kichi hi jong le kho ta lou khat dinmun ei phat chun iti sei dia, ei jong ka kimu nom vang a chu phat kipe doh thei mong mong lou. Hi jong le, no khat le ni, ichan gei hitam ka mu nom uve na ti jeh uva chu. Ka ga chia kan vetsah ahin. Amasa hi kimu le, a Mercy chu kimu ta lou ahi jeh in na. E kipah uvin, chule, maban i lunggel u, lunggel an sei u chu, tun Oja Pu Janglal chu i chai ta ve. Aban hi, Oja Pu Kakai jong hin gonpi kit lhon in ti chu, noi langa comment hin. An ha sei lheh uvin na masa i kimu tu jo chun. Kei jong Kakai Kipgen chu ka houpi in. Ama natna kicheh tah a ama kona ka jah chu natna chi li ahin. Chi khat chu ka he tapon na. Khat chu ahile, amasapen chu diabetes ahin, hepatitis B ahin. Hepatitis B ti chu damjou talou ding tina ahin. Chule diabetes jong damjou talou ding ahin. Aban le, depression na, natna jong anei in, khat chu ipi tam ka he tapoi. Hiti ho natna, chi li langin abom a, tu jong hin ka pom e ati chu ka kihoupi pat na chu. Hichun sei, ken jong ama koma chun, U Janglal, i upa u i sopi pau kiboipi ahin. Tuhin ama kichai in, Pathen in phasah le khal hung hin tin, go le dai hung thip lang le, nang ding jong, ipi ham, mun i gon ding u, kei le heu in, kei le Oja Pu Janglal in la ka sah ding, nangin thu na sei ding ahin, ka tin, athusei ding jong chu neokhat na kitilkhou angai e, na nam mipi koma ipi ham na sei nom ti ho na. Chu jong chu video, WhatsApp a ka houpi in, ka kihou hon in. Ama jong nasatah in akipah in, hiche jong hi maban a i lunggel u, i lungtup u um ahin. Hichu Pathen in phasah hi ahile, kei le Oja Pu Janglal jong hi kivop in tin, tia chu ama ding thil jong in gel diu ahin. Chu jong hi aum in, Oja Pu Janglal kin ngailu a, ipi ham, ama dinga, taona hin manpi ho jousen na mu tauvin, ama jong nasatah in ana vah tan, ama jong akipah lheh in, ka kipah in, Ama hi, tua hi heu, lou na bol jing nalai am? Lou na neh ji am chi? Dem cha khat um ta chu ta hi. Chu na neh chai jong le dam jong dam ta lou de. Dam pai pai ta. Khat bia chan thah pi kin ham yo. Ahile, ka u nu hin donbut inge. Ahile heu pia ama akibol jou a hi akikhel na ipi ti na he nam? Akikhel na. Kikhel na ti chu thusei ho le ipi ti am? Thusei chu na va diu. Na va diu na. Ama jong hi cham khat. Ipi ti ham khat na bol a chu jo sa mei thei chapang ho dan a. Na. Hung pha diu diu na ve ta. Na jo lou, kijo sa thei chu thil na. Chu. Ti mei thei bo chu tao. Kia ta lou pi chu lai ho, mi, an, akum a hi ta an tin na. Akum, akum. Jo sa mai thei chu. Mai thei chu. O lo le hin le la na ve ta. Jo sa mai thei chu ta ba. Jo sa. Ale. Ipi ham. Heu am chan dan chu. Ai lang jong hana tong khai ti chu na lei ho jong na. A lei bul a toh kha ja a pau chu na. Pau lha thei lou ta bang a um chu. A lei bul a tong khai ti chu la. Nanga no na le ke chu. Ale ta chu. A pau jong hi neo khat na. Hin le la ta vi te. A lou chu ni jat bang a ni di um tam heu. Tam nalai chu, ni khat, ni ni bou nalai a na ni. Oh. Ni khat le, ni khat le, ni ni, ka ni jing chu. Ni khat le ni na. A result chu, ahung pot phat le, hung tha hung kit ati lou. Oh, result ka vetsah ding na. Tua chu result chu hung doh a na. Kei chu inform hi chu phone number jong kei a ipi. Nang a. Kei in phone hoi a, kei la man lou, i be pau chu boi kit di ta chu na seipi han le chun. Ama auto tor hi a na. Man ni i khohsah na u khom e. Ana sei hon in aman la ro in tin ama mama chun nana boipi kit ta ta. Ana kivetsah le chun. Ipi jong a boi um lou hi na ve ta. In hetsah. Jani khat vi lang hi ta chu kati kei jong chu nute camp ka bol u le. Nute camp a kisei mo tua hi i hon het chu mi ECA a mission man i tiu le insung chut ding hung hi kit. Jong jing nilhah ho ka kipat diu kei apatna pen a keiho group ma thusei ding a i ngansi kit u le. Kiboi hi. Tua hi. Ipi ham, na khut ho hi la heu na. Neo khat, nang keng bol a, nang na toh toh na hi cham khat na. Ama exercise bol ngai a tiu hi ana. Ngai chu na keng bol bol le chun. Hung jang in tin. Pathen in phasah le, Oja Pu Kakai langa jong kihei kit uva. Ipi ham, ama ding jong lunggel kit diu um nalai hin. Lunggel ngaito lentah a kinei in. I gamsunga, la ana sa masa, milui ti taute na kum chapang chacha hiu jongle hen na. Alui loi lang ana hita vin u Janglal ho jong. Amaho ahin, Oja Pu Kakai ho ahin. Group a Pathen vahchoi la an bol ding, in bol ding chu. Kinem um a nam miten jong anga la la hita lhonin. Taonan pang nalai u tin tunia hi. Ka upa koma ka che le ama jong. Agil ana san ana kisei mo chengin ama jong ana vah lheh in. Kipah lheh inte. Tahsa chunga melse tah khat kilah doh kiti chu. Na. Ahi, masang lai a mel hung pot doh kit in ka pi na thinglang gam asa lai tabang hung doh kit ta. Pi Shahrukh Khan ho ban kum khui a hi nung va mi khangthah cheh cheh u hin. Ama jong hi Pakai a kipana dihtah jal le taopi nau jal a hung cheh cheh re ti jong hi kinem uvin. Ka kipah e. Sun tin chibai jan tin mangpha.